Arleur, yawqgar navluf jawrluf-eu gaq-eu iqnyir maernmr yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of lur laer dawqcawq puq ma de. Hawshuif lafkhoer yawmuiq jawrshar dovdov-aer bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae mae. Jircoer ni jav mir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav-ir baoq hawr-eu saeqghaq saer huiq lur. Aqmeq. Ngaq naeq-aer jawrluf-eu, ngaq naeq-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf luf-eu beuq ngeur nar-aq, ghaq yurgeuf luf-eu, ghaq caw bif luf-eu, guiqlanq sharcaw luf-eu, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mir-a. Hawr-eu tiqtiv shir-awr nae birtawf naeq-eu deuq maqaer, Sanqpaq Yeqsur myavpyawq-anr haw-awr nae tiqtiv bifnaeq damq naeqlaf-eu deuq maqaer, guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawmaf yawqghaq navluf yawqjir khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Nawmaf-euq mrkar sarkar khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Nymrcif nar muiqdui dui-eu aryaq heu yamq Sanqpaq Miqyaer biflaf mirnae aqyuif nyir deuq maeqshi sarkir kaq naeq mawf mir-a. Yawmuiq paq-aer narhaq-awr nae tiqghaq lof-aer dzawgeuf canr dzawgeuf-awr, maqmuiq-eu deuq bidzae-awr nae yawmuiq deuq yurgeuf kar-eu. Aqmeq. Aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma de. Heugar dzeur yaf-euq 2023, December bala 26 ngae mir, ngaq cawq saqlaq ngar jawrgar phone saerlaf-euq mae. Ngar nar uqcif paw yawnav-aer yuf le, ngar yuf ler ghaq maqyuf ya. Naqli mar paw naqli ghoe laf byanlar-euq gar, ngaq cawq saqlaq tiq ghaq phone saerlaf-euq mae. Aqkaq maqngeur-a lawq. Yawpar nar de sarkir kaq ma de. Aqkaq maqngeur-a. Aqjox saerlaf nga ngeur nar, saqlaq-or laer aer mae-a lawq. Nishawq ngae nan teugar nawmaf-euq aqkaq maeqleq ma tiq ghaq Christmas janr-eu jeq irkanr aqjox ghae nae-awq larkeuv de laer aer mae. Ngaq-anr kur-eu aqkaq maqngeur-a lawq. Nar geugar laer aernaeq, aqyawf jamaeq naeq-a mae nar, teujuq pyaq paeq-a maqya Yeqsur Kali-anr maqjan-a laer, aqyawf tiq ghaq taef-aer Sanqpaq Yeqsur janlar ngaq laer, maeqleq ma khoerghaq laer, aqyawf pyaq Christmas janr mawf ma nya jer laer, saqlaq-or larkeuv de laer kur mae-a lawq. Ngaq-anr kur-eu aqkaq maqngeur-a lawq. Nar aqgeu gar saqlaq-or laer narhaq naeq maqnga khoerghaq. Saqlaq khoerghaq bae aqgeu gar laer narhaq naeq nar, haeq heugar nae ir-anr nae, haeq heugar yarkawv-aer mawf-anr haeq heugar nae ir-anr nae laer jamaeq naeqlaf mya nga bae. Jamaeq naeqlaf ngaejawr-aq ngar ghovshiq ma-a lawq. Aqsurghaq-euq nymr nya laer ngar ghovshiq shaw ma-a lawq. Aerkhawf, khoer nymr maqngeur khawf jav-eu bawle laer par noeq baqdanae, uqbya byalar-awr nae, sawqhawq dzaq ghaq nar, ngaqpyaq sheuq nae le ma-a lawq nga. Le-awr nae saqlaq khoerghaq khar-aer maeqlaf-eu lof-aer garma oerkanr ir-anr ngae, ngar siqnya-eu tsawrhaq tiq ghaq-euq nymr lawr nga. Ngar siqnya-eu tsawrhaq tiq ghaq nymr lawr nga. Maeqleq ma ghaq naeq-aer nar-aq, ngar aqsaer taef maqjav tiqjawr. Ngar irkeuv nar, aqyawf-euq aqda te mawrle-awr lavcav caf-eu ma-a lawq. Haer nawr khoerghaq maqngeur lor laer narhaq-euq taef-a. Awr ngeur ma ngeur ma laer khoerghaq-euq aqma ma laer, khoerghaq-euq aqda ma laer aqyawf-aer aerdov naeqlaf-awr nae mirsaer naeqlaf-euq mae-a lawq nga bae. December 26 nga mirsaer laf nar, December 27 nan ngae nan mae nar Christmas janr-eu. Or lekeuv ngae shaq ghawv ghawv ma, nyiq ghawv smq ghawv ghawv caf taq-awr nae, aqkaq saqlaq lar byan taq-awr nae, paq meuq paw-euq maqaer, ma-eu meuq paw-euq maqaer, aqkaq saqlaq oe byan taq-awr nae, hawr-eu saqlaq maqngeur-eu pu yaq de yaq taq meuq paw-euq maqaer, ma-eu paw maqaer, oe byan taq-awr nae myaq myaq le-euq mae-a lawq. Khoerngae povjawr-aq, nymrsanr aqma ghaq jir ngaq-anr mawr nae lafcav cavlar-euq mae-a. Guiqlanq huiqdui dui mya. Khoerngae nan yale joer-euq, khoertaef mr ngae khoerngae nan le-euq baqdanae, taq-euq meuq paw nae lar-euq aqma ghawqmya ghaq ngaq-anr bae ngaeqcawq lar-eu mae-a lawq. Nawr Facebook paw lairsawq janr-eu khoerghaq maqngeur lor laer ghawqmya ghaq narhaq lar-eu mae-a lawq. Guiqlanq huiqdui dui mya. Khoertaef mr ngae, ngar maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq, ngar maqsiq nya-eu aqma maqhar tiq ghaq, Aqcawq-anr bae laer janaeq janaeq jawr nya. Hae, saqlaq teu-aq, laersoq janr khoerghaq maeqlawr teu laer janaeq janaeq jawr nya arlawq. Yawqjeq navluf gharduq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Garkawv teu ya jalef nar, nymr teu nymr-aq, maeqleq ma teughaq-euq nymr teu nymr-aq, nymrsanr aqda ghaq bawle ghaq ngaq naeq-aer maqmawr yawkaq, ma-eu armaf tiq maf-anr ma-eu tiqdeuq bae bitsov taq nae jav mae arlawq. Ma-eu tiqdeuq bitsov taq nae tsovtsov jawr mae arlawq. Ngar le mawr ngae, tsovtsov jawr nae nar, ma-eu khoerdeuq naeq-aer, ma-eu khoerdeuq garmeu aqsiq maqpyeuf-aer hale maqlar-aer shaq mae arlawq. Bawle-eu ghaq nymrsanr ghaq arlawq, bawle ghaq. Teu-eu baqdanae aqyawf ngaq-anr laer aer mae. Khoer janaeq laf mae ngar yawqkanr le ngae arlawq, nymr khoer tsov ngae ngar gawr le mawr-euq ma arlawq. Ngaq nae maqcan hawr-eu artiv tiqtiv maqjav nymr teu nymr-aq oeq tiv mae arlawq. Oeq tiv nymr aqkar ngaq-eu armyav kar maqsiq ngaq-anr maqgui nya nya arlawq. Khoergawr khoernymr lawr hawr ngaq laer yasiq nya-awr nae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq lof-aer laqkhaq-awq caer mya. Saqlaq ghawqmya naeq-awr yamawr, aqduimaf kaqzaq ghawqmya gha naeq-awr yamawr-euq mirnae laqkhaq caer mya. Uqshoe aer lof-aer nymr teu nymr nga taq laer ngeur nar, ma-eu tiqdeuq-anr aernaeq-awr bitsov taq-awr tsov ngaeq tsov pav-awr nae hale maqlar maqyaef maqcar shaq-eu aryaq-anr ngar le puq ma arlawq. Ngar le puq ngaejawr-aq, ngaq tsawrhaq ngaq cawq tiq ghaq jawr ma laer aernaeq le ngar. Khoerghaq nymr tsov nya mae laer. Nar, aqyawf ma-eu dawq maqngaeq nya baqdanae, ma-eu hawr-eu aqkaq dawq ngaeq-eu aqsiq maqpyeuf-a arlawq. Aerkhawf, aqyawf maqseu dawq ngaeq nya-eu mae arlawq. Aqyawf larhuq dawq ngaeq nya-eu mae arlawq. Larhuq dawq ngaeq nya-eu baqdanae, ngaq cawq ma-eu khoerghaq larhuq dawq ngaeq nya mae arlawq. Larhuq ma Yurtaf mirnae. Khoerngae povjawr-aq ngar aqyawfnyaf naeq-aer kurjoer-awr nae, aqyawfnyaf-aer bi ngaeqcawq-awr nae, ngaq cawq khoerghaq-anr nymr nymr anaeq-aer nae bitsov mae arlawq. Teumirnae ngar ngaq cawq khoerghaq nymr tsov-eu baqdanae, taeq mqtae le le-aer ghaq bif ler ma arlawq. Ngaq cawq khoerghaq, ba oeq tiv-anr lekeuv-awr nae, tsovsaq saqlaq-eu artiv-anr lekeuv ngae keuvni ngar ghaqler ghaqler jawr-euq ma arlawq. Aerkhawf, teugar December 27 ngae nan, aqyawf pyaq Christmas janr ngae, bawle ghaq-anr ngaq-anr maqmawr-euq nuima maqmuiq nya arlawq. Nymrsanr ghaq-anr ngaq-anr maqmawr-euq nuima maqmuiq nya arlawq. Aqyawf nar ngaq-anr maeqboeq ngaeqtaq-eu mya jav mae arlawq. Khoerlof janrnaeq ma-eu, lof janrnaeq ma-eu, tanqnymr tsovnaeq ma laer khawf aertaq yaq-euq jav mae arlawq. Aerkhawf ni, aqyawf aqgar jawrluf ngaq-anr maqsiq nya, saer taef khawf maqjav, tsov ghawq maqtsov caf arlawq. Aqgar jawr maqsiq nya mirnae arlawq. Aqcawq lawnmr-aq, nymr oeq tiv tsov ngae keuvni, nymr oeq tiv yawzaq zaq laer ghae maqngeur-a. Aqkar ngaq-eu nymr ngaq-eu taqpaw jawr deuq-aq hawcar laer aer nga nae, heulof-aer ghae ghawqmyani armyav maqsiq ghae-a mae. 20, 30 kar taef khawf maqngeur-eu paq lawr, oeq tiv mirnae arlawq. Ngaq-anr maqgui taqnya beu arlawq. Daqjmq ghawqni heu paw nae tiq mq davler nae, paw nae tiq mq davler-eu mae arlawq, oeq tiv mirnae. Heulof-aer nymr tiq nymr tiqkhof dzaeqni tsov mae arlawq. Ngaq cawq khoerghaq tiqkhof dzaeqni tsov mae arlawq. Aqcawq lawnmr-aq uqshoe aer lof-aer nymr heulof-aer tiq nymr tsov-eu mirsaer naeq nar, nae nan naeq nae bi tsov nar, aqjeq aer-awq pawsae yaqkaq nmr ircuf nav ya-eu jav-eu mae arlawq. Aqcawq lawnmr-aq, ngar nar tiq baf ghae maqya, tiq baf ghae maqya arlawq. Ngaq cawq teughaq nga taq ngeur nar-aq, ghoer ghaq-a jeq ghoe le. Aerkhawf aqcawq tsawrjeuq pyeuf-eu baqdanae, dawq ngaeq-euq gar aqyawf sarjax maqzif-euq baqdanae khawf pyeuf nga arlawq. Aqyawf pawnae khawf ngeur, bawle pawnae awq tiq baf maqya arlawq. Bawle-awr mae le, aqyawfnyaf-aer tiqkawv lawr jawr nga jir ngar jawrgar, hawqshuif jaq-eu bawq-iq janr gar maqsiq tiqpov bi oekeuv-awr nae, hawq bi dzaq tafle haw-euq ma arlawq. Khoerngae pov lawnmr-aq, yamawr joer-awr nae aer paeq-a maqya nae yamawr joer-eu mirnae laqkhaq yawcaer yaf ma arlawq. Miqyaer guiqlanq-anr jir jaceuq ma. Ngaq cawq teughaq nga taq ngeur nar arhu cawq laer nga laer-aq, uqduq tanqnymr ngaq naeq-aer guiqlanq shar tsawrhaq maqngeur-a arlawq. Aqcawq naeq-aer guiqlanq shar-euq mae arlawq. Aerkhawf aqyawf gar maqjav-aer shaq-eu aryaq lafkhoer ngar jawrgar lardov-awr nae, saqlaq-or laer aer mae arlawq. Aqyawf-anr nymr tsov-eu pov naeqlaf laer, nymr tsov-eu teu pov ya nya nar, tserbymr tiqbymr ngaq nae mr ya-euq gar-euq dawqtawvluf nawr jawrgar bilar ma laer heulof aer-eu mae arlawq. Ngaq-euq daefzir ghae tserbymr tiqbymr-anr gawr noeqtmq baqdanae povnaeq nmr maqngeur. Nymr oeq tiv teu maqtsov-euq yawkaq tiqtiv taef-aer ghae khawf, Ngar maersaer naeq nae naer na naeq nae bi tsov jav ma arlawq. Aqcawq aqkaq deuq ngaq-anr kurler ngaq-anr caqgaq le nae pyaqkhanq taef-aer tsovdov-eu jav nar khawf ngar aer ghaq-anr bi tsovdov-euq ma arlawq. Pyaqkhanq taef-aer tsovdov-awr tsov ghaq nar aerlof-aer tserbymr tiqbymr laer ngar jawr-aer bif le mae. Nymr tiqtiv taef-aer teumaf aernaeq aernaeq bi tsov ma arlawq. Aerlof-aer tsov ghaq nar-aq, aqyawf nae za-euq pyur khoer ngaq-anr bif le mae arlawq. Byan-awr maqbyan nmr taq bif le-eu mae arlawq. Sarjax zif ngar laer haw-euq ma arlawq. Aerkhawf, oeqtiv teu hmq tsovlar-awr nae nymr hawcar-eu laer, aqkar ngaq-euq oeqtiv teu hmq huiq le-eu teu hmq tsov-awr nae tiqkhof jeq tsov-awr tsov ghaq-awr nae pyur zanya laer-aq, ngaq jawrgar lar-awr nae jov-aer nga-awr saqlaq-or laer aer, nawr geufmawf-eu tawrbe tiq mawr yawrnaeq nya laer, tawrbe tiq mawr yawrnaeq nya laer pov-ir-awq laer. Nar, maqpov-ir khawf anqduq ngar siqnya beu. Haeq gawr smq muir ngaq her nae tiq mawr jav mae laer yawoer, yawoer toeqmaeq naeq ni, khoermyavni taf-aer ghae ghaq maqpar yawrnaeq laf nya-eu dur laer. Tawrbe laer-aq ngar geuf ngaq nuikhanr ngawq-awr aer maqngeur. Kalizaq armur jawr-eu zaqdeuq sheuqsheuq-aer aqcawq armaf armur hawq guiqlanq sar taf-ir nya paq-aer, aqcawq sheuqjaq gar hawq sheuq-ir nya paq-aer, Kalizaq armur jawr-eu aqma deuq aqda deuq tseqkaeq mqjeq nya deuq tawq nae ir nya paq-aer laer aernaeq taq-euq garkawv le. Teumirnae saqlaq-or nawr geuf-eu tawrbe pov-ir-awq haeq yeur ma laer aer nae, aer nga yawrnaeq nya laer aer nga laer. Gawr smq muir ngaq her nae tiq mawr jav nga-aer, or yawoer maqyeur laer aer shuif yeur ma laer. Khoerngae povjawr-aq, jeqdmr bae ngar pawsaer ma. Jeqdmr bae ngar tawq saqtov ma. Ngaq cawq saqlaq tiq ghaq jeqdmr bae yawshuif yawshuir tawrbe yawshuir tiq mawr jav-eu mae arlawq. Nar khoer par caf naeq nya-aer bi ngawq ka lef-awq laer aer-eu mae arlawq. Aer-awq ngar sharnoeq le. Bi ngawq ka lef-aer nae pyur maqbif laf nar, maqzeur naeqlaf nar ngar saqlar beu laer noeq nae, maqbi ngawq ka lef-aq, yawshuif pov ma laer aer-awr nae ghof-ir maeq arlawq. Ghof-ir nar, aqjox pyeuflar-euq nga laer ngeur nar, uqshoe gawr nymr khoer nymr gar tiqsher baq 27 nan bae, nymr khoer nymr-euq nymrsanr maeqle ma khaq Christmas jan-a yale mirnae heugawr nymr khoer nymr le mawr-euq mirnae, par noeqdov lar nae sarkir kaq jeq pyeuf le. Tiq ghaq-aer maqkaq naeq ni jawrle nga heu. Tiq ghaq maqja naeq jawrle. Ngamaf tsawrhaq nmr siqnya mae. Hawr-eu aqjox ghae nga. Khoerngae povjawr-aq paershuir zaqlanr deuq ircuf shaeq ya-eu tsaqlar-euq mae. Paershuir zaqlanr deuq taqjaq arlawq aqjox-a pimaq-iq paershuir zaqlanr deuq pimaq-iq janr-eu keuvlar ngae, aqjox ghae nga. Ngaq-anr tawrbe khawf maqyeur naeqlaf-euq uqtaf, pyur khawf tiq baf maqbif laf-euq uqtaf, pimaq janr gar maeqho lawrbaq-anr dawqdae gha le-awr, maeqho lawrbaq-anr aqcawq byawq gha caer gha gar gawr gha le-awr, pyur 7 muir 7 muir baf 7 muir baf taq pyur 7 muir baf maeqho lawrbaq-anr bibuq jaq mae. Jirbaq dawryaer nae le-euq maqsiq, aqjeq jaq nae le-euq maqsiq, aqcawq paershuir zaqlanr naeq-aer maeqho lawrbaq-anr aqmuiq muiq ler gar pyur 7 muir baf lavbyov nae, ghawqmyanr kar tiq kar ghaq ngaq-anr cafnaeq laf-euq mae. Aerkhawf ngar dawq tiqdawq maeq-aer naeq khof-aq, dawq tiqdawq-aer maqaer khof naeq-aq, aqjox par ghaenya-eu laer, nuima maqmuiq nya laer, nawr tov muiq ler mirnae lavbyov nga laer aernaeq maqngeur nar, dawq tiqdawq maqngaeq khof naeq-aq, pyur 7 muir nar, laqseq maqanr-eu lo yeur nar, yawkhar maqmuiq-eu khawf zeurgeuf nya-eu mae. Taq pyur 7 muir nar, ngaq-euq daefzir lafkhoer tiqpov tiqnav aqkmr yaer ghawqmyani smr, ghawqmyani jav lawr. Yawdawr dawr laer guiqlanq dawqmaeq-eu lof-aer, yawdawr dawr laer aqcawq-anr tsofcaf naeq-eu baqdanae, dawrdawr laer aqcawq-anr saersaq naeq-eu baqdanae, aqkmr yaer smr ghawqmya jav. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer jawrgar nae-euq aqkmr yaer maeqshawr-a. Haleluya! Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Dawqtawv uqdzan nar maqja jircoer-a. Kae uqshoe nymr dav dav-euq khoer par ja keuv ma. Uqshoe nymr nymr Christmas janr ler gar par ja keuv ma. Christmas janr ler gar lekeuv-awr nae, ngar lekeuv nar, ngaq-anr pmrsaer-awr nae saqlaq-or laer kur-eu khoerghaq lar-awq laer kur-eu khoerghaq, tanqpuq ma lawr. Saqlaq khoerghaq naeq-aer tanqpuq-awr lafcav caf ma. Merry Christmas laer lafcav caf-eu ma. Saqlaq khoerghaq nae, saqlaq khoerghaq janaeq aqmae nar garkawv, nymr heu nymr-anr tafghof yur-awr nae lofluf-eu, nymr heu nymr-anr hawpir luf-eu, ngaq ghaq ter dar le laer aer-eu mae. Taq-iq paw jawr deuq nar ngaq saqma cir le laer aer nga mae lawr. Heulof-aer aernaeq laf-eu mae. Tser tsawrhaq mae. Tser tsawrhaq mae. Khoerngae pov ngaq-anr bae myavpyawq nyoeq laer ir nya. Myavpyawq nyoeq laer ir nya ngaq-anr ngae pov. Aerkhawf tiqpawf dzerdzaq-aer lef nar, tsertsawrhaq khoerghaq-anr bae aqkaq maeqlef ma-euq nymr anaeq taq-awr maqbi hawpir lawnmr-aq, 27 ngae nan Christmas janr gar ngar maqya le-a. Teu paw pyawq-anr nae daeq ja lef nar, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aerkhawf yawqpyawr yawq-anr nae parsar sawr ngae, awr laer, yawqha-euq aqkaq-euq nymr nymrma-anr aqkar ngaq-eu nymr daqyan, jeq nymr aqkar ngaq duq tsovtaq gar jawryar maqjav shaq-eu yawqha aqkaq bi lof nmr ghaq beu lawr laer noeqmawr lar nae nuima maqsar nya-a lawq. Tiqpaw dzerdzaq nae nar-a lawq. Tiqpaw dzerdzaq nar Miqyaer guiqlanq jaceuq, tiqpaw dzerdzaq nar nuima maqsar heulof ghae nya-a lawq. Yawqha aqkaq bi lof nmr maqgar beu lawr laer, ngamaf-euq tsawrhaq khawfni mirtsaq maqjav nymr maqjav khawf jawr beu-a lawq. Khoergar noeqkeuv ler mya-a lawq. Yawqha tsawrhaq shaq khawf yamawr mirnae-a lawq. Hawr aqdui-euq daefzir lafkhoer-a lawq, tiqpov tiqnav ghawqmya jeq dzawgeuf jeq yatanq puq mya-a lawq. Yawqjeq navluf-anr yadzawgeuf-awr yawqjeq navluf-anr yatanq puq-eu ghaq Miqyaer guiqlanq baqdanae mae. Teumirnae khoerngae nan yale keuv-awr yamawr joer-euq ngaq-anr jir bawq-iq bawq-iq maqjan-eu mirnae tsawrhaq ghawqmya myaq-eu mirnae, maeqlef ma ghaq naeq-aer jir dawq ghawqmya dawq ngaeqcaw maqdan-a. Lafcaf caf-awr nae, awr lar-euq nga lawq saqlaq aernar-euq de laer, yamawr-euq laqkhaq caer mya laer, khoer yaja sawr-euq taef ma, ya ngaeqcaw taef ma. Khoergawr khoerngae nan le-eu baqdanae khawfni ghawqmya jeq guiqlanq ya-euq ma, lafsawq khawf ya-euq ma, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Yawqkhof yawqheu navmaqtser janrnya ni guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aer-eu mae. Teumirnae larluf-eu 2024 khof December baqla keuvlar ngae, Christmas bawq-iq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur Kali daefle-euq gar noeqkeuv noeqmawr-eu lafkhoer lafsawq bif-eu bawq-iq, Miqyaer-anr jaceuq-eu bawq-iq, heu navmaqtser mrnya luf-ur laer guiqlanq sharcaw ma de. Teumirnae maeqhu paw-eu sarkir kaqpaq-anr ghawqmya jav, dzeur yaf-euq arnan aryamq lafkhoer khawf ghawqmya jav siq. Arlawq, ngar jir aryamq maqjav-eu baqdanae maqya kaq nya arlawq. Teumirnae maeqhu paw larluf aryamq-anr bae dan nar dan lof-aer, sarkir khawf kaqnaeq lof-aer, Miqyaer-euq jarlif dawqkawq khawf dzawgeuf ghawqmya jeq jav-eu baqdanae dzawgeuf ma laer noeqtaq ma. Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-anr khofshuif lafkhoer yawdaef bidaef urlaf-euq heu-aq, aqyawf nae noeqtaq jeq bimr-eu gharduq mae arlawq. Aqmeq. Jarlif lafkhoer heulof boftaq. Taqngae de, ngar sarkir kaq nar jawrnav zmq-eu jarlif tiqdeuv javle. Khoer jarlif khoerdeuv, aqyuif nyir deuq siqnya-ir jir dur narhaq deuq-aq, Yeqlaqmir uiqtif-eu ngaq-anr jawr boftaq nga laer ngeur nar, nawr aqma uqma lafkhoer maqcaevle minav-aer ngar nawq-anr siqnya luf ma laer aer-eu mae. Aqmeq. Khoertav maqngeur, nawr aqma uqma lafkhoer nae maqdaef dovle minav-aer ngar nawq-anr tserdov-eu ma laer aer-eu mae. Haleluya! Aqduimaf-anr Sanqpaq Miqyaer nae tserdov-euq baqdanae, aqyawf-euq danyar ghawqmyani bimr-eu gharduq aqdui-anr bidaef keuvlaf-euq mae. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Larluf maeqhu paw aryamq lafkhoer jir muirsaq paw pyawq-anr khawf tefdar nuima janr maqsiq, mirnae khof ghae muirsaq tefdar janr ler-eu ma. Hageuf naeqlaf nar tsawrhaq maqmyaq nar, yawqha bidzaq-awr nae, aqcawq bidzaq-awr dawq maqngeur, aqcawq-anr aqcawq mirkhanq tsawrhaq-anr pyursar-awr nae janr maqngeur, yawqha bidzaq-awr nae, yawqha Miqyaer-euq jarlif dawqkawq maeq-eu jeq mr-aq lawq. Heu-aq jan lafkhoer dawq ngae jeq pyeuf ma. Ngar pyur jav mirnae ngaeq maqngeur, ngar tiqgar-iq bala poeq maqjav. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer iqnan keuvni bidaef bijawr keuvlaf-awr nae, tiqdeuq maqhaw nanr-awq, tiqdeuq haw nanr-eu mirnae, bidzaq bidawr naeqlaf-eu tsawrhaq khawf jawr-eu mirnae, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Erliryav-euq daefzir-anr noeqkeuv ngae, Erliryav-anr jir tsawrhaq maqhaw nanr pyeufle ngae, Sanqpaq Miqyaer awq-anr ghoe nae, mawrner shaqjir hawr-eu kaqmur tiqnan nyiq byan yawf-anr bidzaq ghae mawf mae. Teumirnae aqdui-euq daefzir-aq, jeqzaq arjir navmaqtser poeq-eu daefzir pyeuf ma. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr jan-awr maqbi shir-a. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Teumirnae uqshoe ngaq nae sarkir kaq-eu garkawv bawleq hawr maeqleq teu nyiq ghaq-euq nymr teu nymr-aq, smq tiv oeq tiv taq ngaq nae maqcan doe maqjav. Aerkhawf, tsawrhaqzaq baqdanae tiqpov tiqnav nuima maqmuiq jav mae arlawq. Aqjeq khawf mirtsaq anr maqka, saeqkaev anr maqka arlawq. Paqsiqni jav mae mirtsaq khoertav siqbawr yaer ya arlawq. Nymr tiqnymr nymr nymrma tiqnymr nymr lan tsovghaq ngae keuvni ngaq nae tsovcaf naeq-aer bi tsov. Bawleq ghaq jawrpaw ghawq tiq baf maqya-euq lof-aer, tsov-eu ghaq jawrpaw jir tiq baf maqya arlawq. Aerkhawf maqnoeq shaq. Shaqjir piluf baqdanae tsawrhaq yaq nar, tiqpov tiqnav nuima maqmuiq-eu jav mae. Aerkhawf maqnoeq shaq. Aqjeq mirnae nga, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr hawpir-eu ghaq pyeuf-eu baqdanae. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr hawpir-eu ghaq, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr bosav-eu ghaq, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr bidzaq bidawr naeqlaf-eu ghaq, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr sheuqghae naeqlaf-eu ghaq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqjeq laer ya aer-eu khawf, Aqkaq nae kur-euq maqngeur khawf, tsertsawrhaq nae kur-euq khawf yale keuv-awr nae, cawq-aer cawq taf-awr, aqcawq Christmas janr-awr Miqyaer-anr jaceuq-eu lafsawq bir gar yale keuq mirnae, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Ngar ghae-aer lafsawq yale ma. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma de. Larluf-eu 2024 heu, December baqlanr heu navmaqtser, Miqyaer-anr jaceuq-eu lafsawq bif-eu Christmas janrnya luf-ur laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae guiqlanq sharcaw ma. Khoertaef maqngeur, heugar Facebook online paw nae ngaq-anr ghaq bif luf-eu yawqghaq navluf-anr khawfni, Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq janr hawr-eu nuisar of jeq aqmyanluf javluf-ur.